Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara, bertemu lagi kita di video kali ini. Dan seperti biasa saudara, sebelum saya memulakan perkongsian di video ini, jangan lupa untuk subscribe. Oke, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan kongsi video ini jika bermanfaat. Dan terima kasih yang telah sokong, terima kasih yang sudah singgah, terima kasih yang sudah sokong channel TB Mystic. Dan insyaAllah kita akan sentiasa update hari ke hari untuk kongsi ilmu yang bermanfaat. Baik saudara, di video kali ini kita akan membahas tentang ciri-ciri gangguan untuk episod terakhir yang ketiga. Sebab kita sudah upload 2 video tentang ciri-ciri gangguan, dan ini adalah ciri-ciri gangguan yang terakhir, yakni video yang ketiga. Saudara, saya suka untuk berkongsi pengalaman, saya suka berkongsi suatu perkara yang pernah saya alami. Sebagai contoh tentang gangguan-gangguan makhluk ini, saya suka untuk berkongsi kepada saudara yang ada di luar sana. Dan saya pun tidak rugi jika berkongsi kepada saudara yang ada di luar sana. Saya kongsi, saya tidak rugi. Saya tidak kongsi pun saya tidak rugi. Jadi saya pilih untuk berkongsi. Semoga bermanfaatlah. Dan terima kasih, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada saudara yang sentiasa support TB Mystic Channel. Dan saya doakan mudah-mudahan saudara di luar sana sehat walafiat, insyaallah rezeki bertambah, berkah insyaallah, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin insyaallah. Nah saudara, kita sambung saja topik kita tentang ciri-ciri gangguan. Sebenarnya banyak kekeliruan yang berlaku, kepada masyarakat pada hari ini tentang ciri-ciri gangguan, Kadang-kadang ketika penyakit hospital dikatakan gangguan jin, maka di situ akan berlaku kepincangan. Sebagai contoh si fulan kena penyakit kemurungan, tetapi dikatakan ini gangguan sihir atau saka. Jadi ketika dirawat di luar dengan pelbagai kaedah, maka sangat sukar untuk menemukan titik pertengahannya, apakah sakit yang sebenarnya. Sedangkan penyakit tersebut boleh dirujuk di pakar psikiatri, pakar kejiwaan. Kalau salah mohon dibetulkan. Jadi maknanya penyakit itu ada tempat-tempatnya, ada acuannya, ada kelasnya yang tertentu. Dan tidak semua sakit itu berpunca daripada jin, jadi kalau kita amati, kita lihat ada penyakit yang dapat dirawat menggunakan pelbagai kaedah, dan ada juga penyakit yang harus ke hospital, rujukan ke hospital. Baik, sekarang kita masuk yang pertama sekali. Ciri-ciri gangguan itu adalah sakit tulang, sakit tulang 4 kerat. Makna daripada sakit tulang 4 kerat ini, sakit tulang yang terlampau berat, bahkan tidak boleh disentuh, rasa macam ngilu, rasa macam berkaran-karan. Jadi efeknya yang si mangsa akan terlantar dan terbaring sahaja. Terasa badan rasa berat, tidak boleh berjalan, dan berbagai-bagai lagi. Dan sakit tulang 4 kerat ini berlaku tanpa sebab. Maknanya kalau kita ada kerja di luar, contoh menyemen rumah, membangun rumah, dan kerja berat. Kalau kita sakit tulang 4 kerat, kita boleh katakan itu kesan daripada pekerjaan kita. Tapi yang dimaksudkan gangguan ketika sedar ini adalah sakit tulang 4 kerat tanpa sebab. Maknanya kita kerja ringan pun sakit 4 kerat. Ini sakit tulang 4 kerat sangat-sangat menderita jika seseorang itu mengalaminya. Yang kedua, takut menziarah jenazah.
macam-macam fobia, trauma yang dirasa ketika ingin menziarah jenazah. Rasa, kadang-kadang perasaan angan-angan kalau bangun arwah ni, contoh ya kan, atau kalau aku dekat situ macam mana ya, macam-macam perasaan bercampur baur, perasaan takut, perasaan sedih, perasaan tidak selesa, macam-macam difikirkan. Itu juga termasuk dalam list termasuk gangguan makhluk halus ketika kita sedar. Sedangkan jika ada meninggal dunia, kita hendaklah ziarah dan ucapkan salam takziah. Jika ada punya kemampuan, maka hulurlah apa yang termampu sebagai sedekah kita untuk meringankan keluarga arwah. Okey, takut menziarah jenazah. Yang seterusnya, terasa sesuatu bergerak di bahagian badan. Ini biasanya di mata. Rasa bergerak-gerak, ya kan? Gerak-gerak di mata. Kadang juga di rusuk, bergerak-gerak macam ulat. Bergerak-gerak terasa. Kadang-kadang di bawah kulit, rasa macam bergerak-gerak, ya, ada pergerakan. Kadang-kadang di bawah telapak kaki. Ini juga termasuk gangguan makhluk. Ini kita dapat rasai ketika kita sedar. Maknanya bukan mimpi, maknanya bukan tidur. Kita dapat rasai ketika kita sedar. Seterusnya, gelisah ketika mendengar Al-Quran dan azan. Gelisah. Kadang ketika kita tidur dengar Al-Quran, tidak enak perasaan, kasih mati Al-Quran. Kadang-kadang kalau masa azan tu terus rasa rimas, lesu, tidak bermaya, tidak suka, tidak gemar mendengar ayat-ayat Al-Quranul Karim, tidak suka dengar azan, bahkan jauh daripada azan, bahkan allergic. Kalau nampak orang pakai jubah, allergic. Jika melihat orang-orang pakai songkok, allergic. Jika orang menasihati menggunakan Al-Quran hadis. Ini juga ciri-ciri gangguan. Baik. Dan yang seterusnya, rasa seperti hampir mati. Okey, rasa seperti hampir mati ini lebih kepada mangsa-mangsa sihir. Ketika dia disihir, ketika sakit, seolah-olah mati, hampir mati, tapi tidak mati. Okey. Jika serangan sihir itu menyerang, kita rasa inilah mungkin waktunya aku mati. Sedangkan bukan. Ini majority. Dalam 70-80% ke atas ini dialami oleh mangsa-mangsa terkena sihir. Rasa ingin mati, mau mati, tapi tidak pandai mati-mati. Okey, rasa seolah-olah kita punya perasaan itu, kita punya jiwa, semangat itu seperti ibarat satu benda, telefon dihampas, pecah. Seperti bahasa kasarnya berputus asa untuk hidup pada hari esok. Okey. Seterusnya, nampak bayang-bayang melintas. Terlihat bayang-bayang lintasan, lembaga hitam, lembaga putih, macam-macam, Pontianak, gondorowo, hantu, pocong, sebagainya. Itu termasuk gangguan-gangguan makhluk. Okey, di sisi yang lain, kita juga harus yakin kepada kelebihan-kelebihan yang Allah telah berikan kepada hamba-hambanya. Sebagai contoh, para wali-wali Allah Ta'ala. Okey, aulia-aulia Allah. Jadi ini sekarang ini kita bahas berhubung dengan orang awam. Orang awam, bukan para ulama. Kalau ulama-ulama itu kita pembahasannya lain lagi, dan itu bukan bidang saya untuk membahasnya. Jadi di sini nampak bayang-bayang melintas. Itu termasuk gangguan panca indera bagian mata. Okey. Dan seterusnya, sukar tidur malam. Susah untuk lelapkan mata. Sudah mau tidur, ada saja masalah. Sudah mau lelapkan mata, ada saja masalah. Okey, rasa gelisah itu, ini dan sebagainya. Sedangkan aircon sudah hidup. Okey, di sebelah sudah ada istri, sudah ada suami. Rasa susah, banyak fikiran tapi tidak ada difikir. Macam mana sudah itu? Banyak fikiran tapi entah apa yang dipikir. Akhirnya tengok mata saja begini di atas, tengok, sukar tidur. Kalaupun dapat tidur pada waktu-waktu mau menjelang subuh. Nah, kalau sudah seperti itu, sudah penat, sudah lelah, akhirnya subuh ketinggalan. Dan seterusnya, terasa ada benda menolak ketika memasuki tandas. Ini juga berlaku kepada khususnya orang-orang tua. Bahkan ada case di mana ketika masuk tandas seperti ditolak, akibatnya jatuh dan stroke dan koma.
Ini berbahaya. Jadi kena hati-hati. Terutamanya ayah ibu kita, nenek, atau kita jaga baik-baik ketika mereka masuk ke dalam tandas. Sebab di sanalah tempat sarang-sarang mereka bangsa-bangsa jin ini. Nah, ini bukan sekali dua berlaku, sudah banyak kali berlaku. Jika seseorang itu terjatuh, terasa ditolak ketika memasuki tandas, itu saudara jarang-jarang hidup. Stroke 2-3 bulan meninggal dunia. Kalaupun hidup, ya itu berlaku atas izin Allah Ta'ala. Allah yang berkehendak. Allah semua berkehendak. Kita tidak ada apa-apanya. Oke? Dan seterusnya ada bisikan yang membingungkan. Dibisiklah perkara-perkara yang tidak baik. Akibatnya mengganggu kita punya keamanan diri. Si anu itu begini, si anu itu begini. Dia berikan kita perkara-perkara, dia berikan kita message yang tidak baik. Dia masukkan ke dalam jiwa kita agar kita berburuk sangka kepada orang lain. Ini juga tidak baik. Si anu itu begini tuh, si anu itu begitu. Dia tuh berterip alim. Dia tuh pakai tudung saja, tapi mengumpat saja. Dia seperti itu. Jadi kalau kita punya perasaan itu kelebihan, sedangkan bukan. Itu bisikan-bisikan setan merusak daripada dalam. Dia hantam kita punya hati, dia hantam kita punya jiwa. Seperti itu. Yang seterusnya, sakit bahagian perut tanpa sebab. Ada kan begini, seperti nervous, tiba-tiba tidak keruan. Sakit yang teramat sakit. Ini berlaku khususnya kepada kaum wanita. Ketika senggugut, ketika period, disitulah dia akan meragam kesakitan, bahkan berguling-guling. Tahu berguling-guling? Berputar-putar atas tilam, atas katil, kesihan. Itu juga termasuk gangguan-gangguan makhluk. Oke? Dan seterusnya ketumbuhan ganjil pada anggota badan, dan termasuk juga yang saya dipahamkan termasuk kanser atau juga ketumbuhan cyst, apakah saya kurang paham. Saya maklumlah kita ni bahasa Inggris ini saya kurang. Oke, ketumbuhan ganjil itu juga termasuk salah satu gangguan makhluk halus. Atau juga ada tumbuh kayap, ya kan, kayap kudis satu badan. Hospital pun angkat tangan, surrender, dan hanya mampu cuci luka dan sebagainya. Itu juga termasuk gangguan-gangguan makhluk. Dan itulah diantara gangguan-gangguan makhluk jin ketika kita sedar, dan banyak lagi sebenarnya. Dan ini sahaja yang saya dapat himpunkan. Yang terakhir adalah kerasukan atau kesurupan. Ini. Oke, kerasukan, kesurupan ini sama maknanya, dimasuk oleh bangsa jin. Jadi itulah diantara gangguan-gangguan jin ketika kita sedar. Maknanya ketika kita sedar seperti ini, saya sedar, kita dapat merasai benda tersebut seperti itu. Dan gangguan yang lain lagi, berat bagian belakang, rasa lemas, lesu menjelang asar. Terasa tiba-tiba ingin marah, mau marah, ada sahaja benda yang tidak kena. Ketika berbincang, ada saja perkara yang tidak ngam, merasa diri benar, sulit, susah untuk menerima nasihat orang lain. Itu juga salah satu faktor gangguan makhluk halus. Dan apapun yang saya sampaikan berkenaan tentang ciri-ciri gangguan ini tidak semestinya benar. Tapi inilah yang telah dikumpulkan, yang telah dihimpunkan di antara gangguan-gangguan makhluk yang telah disepakati oleh perawat-perawat yang ada di luar sana. Sama ada daripada ilmu kebatinan, mau juga ilmu hikmah, atau juga ilmu rawatan Islam, atau yang disebut dengan ruqyah syariah. Jadi saudara, kenapa saya buat ini video? Ada sebab. Agar masyarakat, agar saudara yang ada di luar sana mudah, senang untuk membezakan mana sihir, mana saka, mana penyakit hospital. Jadi kalau penyakit hospital, terus ke hospital. Kalau penyakit sihir dan saka, seperti yang saya sebutkan tadi, ciri-ciri gangguannya, teruslah cari perawat-perawat yang berdekatan. Asalkan jangan
dukun. Seperti itu. Jadi video ini memudahkan. Video ini memudahkan saudara yang ada di luar sana agar dapat membezakan kelas-kelas penyakit yang kita alami. Jangan sampai kita penyakit sihir tapi ke hospital. Jangan sampai kita anxiety tapi jumpa dukun, jumpa bomo. Jadi kan itu kan sudah terbalik, ya kan? Tidak ngam pada tempatnya. Ibarat kendadu mangga, ketika salah kunci itu tombolnya tidak akan terbuka. Jadi kena paham, makanya inilah video saya rekam, saya buat konten agar memudahkan saudara yang ada di luar sana dapat membezakan perbezaan hospital dan penyakit jin, antara penyakit zahir ataupun penyakit yang batin. Jadi akhirnya dapatlah kita simpulkan, oh kalau saya sering pening, mungkin ini kena rujuk ke pakar. Jika sudah di scan sudah masuk terowong dan sebagainya, tetap keputusan normal, maka ikhtiarlah ke tempat perawat-perawat yang berdekatan. Nah, saudara, sudah jelas dan padat itu diantara ciri-ciri gangguan ketika sedar. Jadi maknanya ada 3 video dan jangan lepaskan untuk tonton video sepenuhnya. Untuk tonton video sepenuhnya. Jangan di skip-skip, saudara. Itu ilmu yang diberikan kepada saudara di luar sana sangat-sangat bermanfaat dan membantu saudara kita. Mungkin kita tidak kena sihir, mungkin kita tidak kena gangguan, tapi mungkin makcik kita, pakcik kita, atok kita, mamak kita dan ahli keluarga, bahkan kaum kerabat kita. Jadi kongsi video tersebut. Biarkan mereka menonton dan merujuk. Kalau dapat tulis listnya. Saya pening kepala. Saya kalau tidur sukar lapkan mata. Coba cek. Okey? Jadi sampai di sinilah sahaja video kita pada kali ini. Terima kasih yang sudah singgah, subscriber dan like, komen. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Jangan dulu deh. Okey? Mudah-mudahanlah. Okey? Kita semua, semoga saya dan kita semua tetap dalam lindungan jagaan Allah Subhanahu wa taala, dan semoga saudara diberikan kesehatan, kan, diberi rezeki insyaallah. Mudah-mudahan apapun urusannya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sampai berjumpa di video yang seterusnya. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan kongsi, dan jangan lupa untuk tekan butang loceng notification agar kamu tahu jika ada video baru yang diupdate. Tetap di TV Mistik. Sampai berjumpa lagi saudara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.